Ah, sokpan, but the credit card nọ rrọọ ni, mẹ a sa nẹ nian. Irhi igho ne credit card do a miẹn igho mwa na nian. Oh, credit card. Wẹ zẹdẹ gbe okhuo, credit card ni mẹ ọ pay ẹre, mẹ ọ rhie ẹre ye evba ni. Mẹ ọ ma ho ni show egbe mẹ rhunmwuda wẹ emwi ne ọ sunu vbe owẹ Ẹdo na, I ma ho ne police do a gualọ oyan mwẹ khian. Ma understand? Okay, ọ si na khama ẹvbo ne ọ khama mwẹ, khama wẹ, wẹ rre ẹvbo ebo. Ma understand? Okay, so ya wẹ khin. Lahọ mwẹ, lahọ, lahọ. Mẹ sẹ ne ọ vbe biẹ lahọ. Imẹ emwi wẹ lahọ. Rẹ emwi ne ukpa lahọ. Rẹ emwi ne ukpa. U ma wẹ ne ikpa. U ma wẹ ne ikpa. U wẹ rẹ ne ikpa, abi? Ne ikpa. Odẹ mẹ miẹn ne ikpa. Ni ivbiẹ. Ni ivbiẹ. Osanobua wẹ sẹ, u da si wẹ sẹ wẹ, mẹ mẹ kere mẹ rrie, mẹ kere wian viọ kpola. Epa, I don't have time for all this bullshit. Lahọ, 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 pure water seller mi. Ya khian mẹ ne, khian mẹ nu ya pay, nu ya pay rent. Ma bolo nọ wa ye ko wa. Ọ khian miẹn na. Brother, Epa, you are wasting my time. Ọmọ ẹkẹ ni rrie, rhunmwuda wẹ, ọ ya mwẹ wa. Wẹ take action la, wa lo wa fi ẹ la. Abi wẹ ka mi mẹ wa. Ya fi ẹ wẹ ladian. Hurry up. Hurry up, hurry up, fast, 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 go. Mapa. Wa ku mẹ ladian. 6 months ma pay rent. E ma pay. E ma pay lọ wa ye ko wa. 6 months ma pay rent. 6 months ma pay rent. Wa. Agbọn na tivbi gbe, a miẹn ọmwa ne ọ lala ẹre. Osa ivbian o, ọ do ghọghọ lẹ mẹ. Sakpa ivbian o, nẹdẹ ne ọ ma gbe mẹ. Oisala wo, ọkpa mẹ ivbian. Ibo na ẹdẹ ere. Oh, ẹdẹ ere kaka. Wẹ ba try kan. I khian miẹn owa. Ah. Isa gate, I khian miẹn owa. Ẹghẹ na. Deghẹ a sua nọ sua, ọghẹ, mẹ ya rre kinian. Ọghẹ mwẹ khian wẹ kherhe nẹ sẹ nian. Lẹ hu idobo yi. Ai! God, that bad news for me. Ah! Oh God. Bóyá wo, ayẹn ni ọ ya rre ban yẹn bọ na. Yeah. Epa. Ore yọ bọ khian. Ore ya ma. Bọ khian. Ore yọ ne do gualọ mẹ. A sẹ mwa. Mẹ nọ. Dọmọ ne ọ fi ọkpẹ mwa. Mẹ ọ fi oye mwa. Mẹ ọ fi oye. Ẹ ne kherhe. Ẹ te ya khu ọkpa wa rre. Lẹdi wẹ wa khu ọkpa wa rre. Lẹdi wẹ? Ya, wẹ sunu na khu wẹ wa rre. We say 6 months. Ma sa. Ọ na khuo vbene I mwẹ sẹ. We are 100 pack of pure water, 100 pack 2 months. Ẹnẹ yo, ẹnẹ wẹ ne a dee. Na do miẹn mwẹ yi. Ẹn, wẹ ne viọ ẹkpo emwa ne ọkpa mẹ ma yẹn o. No, mẹ ma wẹ ivie. Ao, nene landlord, wẹ ma imẹ, wẹ mu ẹkpo ne ima ya koko emwi. Ẹ, u wẹ kue, mẹ vbe rinmwian nẹ, kevbe ọ kue o, kevbe gha kue o, mẹ ka vbe gbe kan nẹ. Oko ka gbe kan. Ẹ, ma rẹn yẹn nọ, eno wa, landlord wa ibiẹka nọ, wa ibiẹka khian, edo wa ọ khian te gbe, ọ khian te vbe mu ya gha. Ẹmwẹ ya ha, ẹmwẹ ya. A ghi kpa, wa mu ibiẹka bọ khian, ọ vbe school. Ivbi school mu na? Ọ wa mu ya gha khian. Egbe kẹmẹ ne do ya khuẹ wa rre. Bọbọ 6 months mẹ vbe ọ ya khuẹ wa rre. Mẹ ha okhuo fua. Eni ya fe wa do ya gba. Ọ do ya mu na. Ọ ya mu mwẹ. Mẹ ke wa ku ke kue, kue. Rhunmwuda, ẹ na wẹ vbe ya rre na yan. Na, ọ ya vbe bu wẹ a de, u la wowo, mẹ vbe yi la o. Irọ vbe rre ne rrie nian. Ọ ma. Ọ ha vbe yan, da de toilet, tẹ ni hin. Ẹ mẹ a te vbe nẹ ẹmwẹ na. Wẹ ni. Because mẹ, ẹ vbe rhie okhuo nẹ. Ọ kẹkẹ unu te na. Awa, ọni, ọ bu ọfo bi ba te, ọni ghi ọvbokhan mwẹ o. Ọni mẹ wa, mẹ na kpa ye iwinna ni. Ya khe pure water. Mẹ ma wẹ ọse mẹ wa do mu gbẹgbẹ wa. E wa la fo. Ọse wa do agbẹ gini. Ọ wa la fo, ọ la sotọ fo, gie ma gie o. Ọse na ọnọ agbẹ vbo. Ẹ wẹ, awẹ wa do mu wa gina. A na ye ya wo ni mẹ kha ye mẹ wẹ miẹn a vbe guan, vbe la 6 feet. Babu wẹ ni mẹ vbe yan. Ọ vbe yan ẹ o. Ọ vbe yan, ọ he mẹ, a vbe gbe ba vbe. Ẹ o. Ọ vbe. Ẹnẹ vbe wa khian, ẹ mẹ a khuẹ wa rre, ọ na khuẹ fua, ọ na wa rre landlord. Ọ wẹ mẹ pack, mẹ 6 months. Lahọ, baba, lahọ. Ewu ma mẹ na rre owa. Ẹ to wa wa, ẹ to gha wa kpọ. Ẹ, wẹ se o, wẹ se, wẹ se. Wẹ ni wẹ, ba ma wẹ wẹ. Ẹ, ya, we look for that other alternative. Ẹ ni a gbọ ohan mwẹ otọ. Ẹ o, wẹ se. Mẹ wa jealous. Ẹ, gha mẹ wa gbọ ohan mwẹ, esan ji ni wa ya ji. Wẹ se, baba. Ọ vbe do a dan mwẹ esan dọ ohan mwẹ. Ọ mwẹ nọ die. Wẹ se o. Ọ tọ yẹn ma nọ wẹ ka. Ọna ẹghẹ. Ah, ẹghẹ. Vbọ khin? Vbọ khin, vbọ khin? Ẹzẹ ọdafẹn mwẹ ne ọ ma ma ni ye. Vbene uwẹ a kpa ne owiẹ, ọ na do a fọndu fili ẹmwẹ kọ, ọ do a lele mwẹ kọ, wẹ ne bu wẹ a de ni kpa ghe rhie mwẹ ye owa. Ọ wa fi ẹkpo uwẹ fua. Ẹ, levba sẹ evba, ke ima na wa du ẹre ni, landlord ọghe igho ima na wa vbe rre, ọghe ima pay 6 months rent. Ọ na wẹ ne I wa vbe kpa, ọ na wa vbe fili ye kua. Ẹ i na hama ghe mẹ ke ne imẹ rrie, yẹn mwẹ ke ne ọ rrie, ẹ mẹ gha khian mẹ a de mẹ vbe mẹ ye. Mẹ ma ma di, my darling. Ne mẹ vbe emwa na, ẹ na bu ya dee. Afianma rrọọ, but emwa ni, iran vbe lalọ sef, ya duty iran eva. Iran, I ya gbele tama iran wẹẹ mẹ, mẹ, iran gbe kan. Vbene uwẹ ye, mẹ a rhunmwuda uwẹ ye eghan, mẹ a rhunmwuda uwẹ ye eghan. Ẹki egbe mẹ ye ra de emwi nia. Wẹ sẹ. Afianma rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, Amadi baby. Ọvbokhan wẹ vbo? Ọvbokhan mwẹ, ọ travel. Next week, ọ khian rre. Ẹ wa nọ. Ọ ma, do la moto. I ya gualọ eke ya rent apartment nọ, ne uwa ye. Ẹ wa ta? Afianma rrọọ. Wẹ sẹ. Don't worry. Yẹn o, yẹn o, yẹn o. Ah, no. A uwẹ na khuẹ owa rre. Mu dan ni ne mama. Na khuẹ ye owa rre. Wẹ sẹ. But ya tama ẹn, ya tama wa sẹrriọ wẹẹ, Ẹdo na, a na bi mẹ. Ẹ i rẹn ọ ke guere. Wẹ sẹ, Amadi baby. Hey. So, babe, how far? Ah, ah, cool. Vbene mẹ wa rre emwa na na wan mẹ gbe mwẹ. Ai, ya ka vbe wẹ na ke la wa vbe rọ. Eh. Leave her wẹ na. Trust you, eh. Why you do me fried rice? How you think before? Wa dio na. You do me fried rice. Eh. Wa la ka ke do mu ọkpọ ban. Wẹ se, babe, mudia. Wait, let me get something straight. Matter nọ ghe ọse wẹ ọre owa na. Okay. Kabọ nọ. Odẹ vbo? Wẹ. Odẹ vbo vbọ siẹ? Situation the country is at. Wa emwi ne ọ sunu da sẹ mwẹ ni. You be crying. Wa ye dọkpa via mẹ vbe wa ka wa oke ya, oke ke bu sa bua. I don't care. Wẹ. I don't care. Rhunmwuda, I ma sẹ owa na gu ima. Okay, for instance, ma khian, you know, but say wa khian khian, but khian khian. I ka ma nẹ. I wi ye sandi wẹ ku iwa ya stitching ka bọ. Ne wa si wa mẹ vbe mẹ wan na. Ẹ kian gu de vbe nọ, ma na yi winna, ni na ri winna. Ọ kpare owa nọ, mẹ wa la owa bẹ, ya wan rre yu ẹ o. Ọni a kha na. Is that how we're going to be doing it every time? Even in the presence of your friends? I need privacy. The one room ina. Just this one room. You are joking. Ọghe ogie oje. Ẹ sẹ na wẹ ne iran rri iwinna mwẹ ma na yo na. Ẹ ma va rre owa na. That time dey go, but na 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 dey go dark. Lare Musa, they carry cruise by now. All dey dark. Wẹ lare na. Ẹhẹn, ọghe ogie, ẹghẹ ogie ota. Wẹ ma swan wẹ the cruise na, jakemu. Well, where your friend is here. Lare. Yo wa. Wa vbe ya vbe ya rre ne bambam. Baby. Ouch. Ah. Ẹjọ baby. Ah. Ẹjọ baby. Baby. Cry like fowl. Oh. Cry like fowl. Ah. Yes. Ah. Yes. Ah. Yes. Baby. Aya. Baby, wait, wait, wait. Hey. Wait, let me Baby, cry like fowl. Wait, let me come. Ah. Baby, never come. Ah. Never come, never come. Why? Never come. Never. Oh. Oh. Baby. Baby, do it. Who dey there? Are you lying? Mẹ nọ. Wá sì gbé. Wẹ. Wá sì gbé. Baby, come on. Wait, baby. Ah, wait, baby. Ooh. Ah. Hey. Ah. Hey. Ah. Na here e dey o. Ah. Na here e dey o. Ah. I'm coming. I'm coming. Ah. I'm coming. Cry like fowl. Baby, cry like hen. Ah. Cry like hen. Ah. Baby. Baby. Ah. You don come. Ah. Yo, you relax like fowl. Ah. You dey. Baby, I want to rest a little. Rest, rest, rest. Okay. Ah, boss, dọmọ. How are you? Dọmọ sir, how are you, sir? Dọmọ sir. Can you hear me? Ah, dọmọ sir. Dọmọ sir. Imi kọ wẹ kẹrẹ ra di. Awe vbọ sunu? Problem rọ, sokpan isẹ owa, one of your house. I na miẹn emwa vbe tenant, iran na tama mwẹ wẹ u feel Mister Ighoemikua. Oh. Iran vbe khẹn. So, that was the reason I na wa call wẹ ne imẹ ke ya nọ emwi ne ọ si ẹe, or ne I confirm. Worry, problem rọ. Odẹ ghe ọghe ma ni. Wẹ wẹ vbene uwa mwẹ ye, I ma need that kind Osa vba ni. You understand? I'm a businessman. I ma need ne ọmwa rhọkpa do a ye mi, ọghẹ ya worry ọghe mwẹ. Ma get mwẹ na, ọ ya mwẹ feel emwi kua. Ah, okay. Levba sẹ evba, u gele wẹ emwa eso vbe rre owa ni ne ọ ma pay? Ne ọ wa rre back flat ni, ne ọ mu okhuo ni, ọni ma he, ọ ma he ya sa, but ọ promise ọ wẹ month end. La wo make sure miẹn igho mwẹ. You understand? Ọ mwẹ te iran rre owa, owa ne u ye iran dọlọ yi. A month igba, 2 months igba, 3 months igba, iran pay. I gualọ egbe emwa vberriọ ni vbe owa mwẹ kẹtika la wowo, ye Osanobua rinmwian wẹ. Ah, no problem, no problem. And mẹ so vbe pay mwẹ 100,000 vbe no there, take yesterday. So ya wẹ ya transfer ye account wẹ later in the day. Kẹtika, problem hero. Okay, sir. Zẹ vbe ọmwa ẹse ni khin, wẹ wa yọ ni degbe yi. You understand? Wow. Ah, ah, ya nọ vbe family wẹ vbe, wẹ yọ ni vbe ya. Wẹ sir, wẹ sir. Wẹ sir. No, no, no. Wẹ sir. Problem hero. Oh, you rush down to office. Wẹ sir, dọmọ sir. Wa echo. Okay, sir. Oh. Ah, wow. Look who we have here. What's up? Oh, what here? Ẹgui na, ọ khẹke ne u understand. Business, ke emwa na ghe mwẹ vbe edian, akhuẹ ghe mwẹ vbe edian. Ọ si ẹre gbe la wẹ. Ah, baby, these days you wan change o. Ọmọ nẹ. Ẹ ke ka wẹ mi gbera o dẹ ba. Yes. Baby, mi o, I ma understand. Iran wẹ epa ukhu ẹnẹ vbe owa. Yes. Ọ vbe ma vberriọ, mẹ vbe vbe wẹ na khuẹ. Yes, because ọ ghe ma ne ọ do tua gbe vbe ẹvbo na. Ẹ vbe gie ọmwa wan mẹ vbe ikun ye otọ, wa ladian miẹn, wa ladian, mostly mẹ ghe gbe ọkhọ rẹ. Ọ vbe ma na khuẹ, mẹ vbe ghọghọ yọ khuẹ. Mẹ ne ọ wa khuẹ yẹn emwi ne I wu khuẹ, ma understand. Mẹ vbe baby mwẹ tian rriọ khuẹ, ọ do a dan kpẹ yọ. Ọ ya, ọ rre owa mwẹ, no na, it's not done that way. Eh? Ah, wẹ ghi mwẹ ọmwa ne ọ disturb wẹ na, wẹ wọ. Baby, I miss you. U ya te rre. Ẹhẹn, kene uwa mu mwẹ a rrie vbe ẹdẹrriọ wẹ ne a rrie chicken wings ya khian. Owẹ mẹ te dee. As far wẹ gu imẹ rrọọ, e problem wẹ solve nẹ. No problem. La moto nu gia kpa. Wẹ worry. Ehẹ, ehẹ, wẹ jo, wẹ a ye ya ru. Ah, ah. E problem rẹ worry. Ya wẹ de, ya de nọ. Ẹ wọ. Ẹ o, ai. Eni ya punish egbe mwẹ na, ma kẹkẹ ni ye mi kẹfun. Ogieva gie o. Dọmọ. U finish nẹ? Itu nẹ. Ah, ọna la mwẹ gbegbe. You gats change. Wẹ, a wa ka mudia nẹ, mẹ te la owa. Okay. Wẹ mẹ mẹ shift akhuọ mọ ban. Ọ vbiẹ. I wa shift ẹwu. Ọ vbiẹ ne ọ ka ẹwẹ nẹ ban na. Dọ vbe ladian sẹ gele wa, wẹ, mẹ te la owa ban. Ẹ te la owa nia? Ao, mẹ te. Te wẹ te ya, wẹ te ya change, wẹ mẹ rhie si nia, ne ya change. Àwọn wa vbe khian mẹ fa, u ma khian fe wẹ ne u gbe kọ wọta yọ. Ẹ ba mẹ rhie si, more than 3 hours, I ya rre emwa sẹ. Ẹn. Ko mẹ sẹ vbe, okay, 5 hours gele gbe ban. Ẹ bu. But u ma danmwẹ emwi rhọkpa sha. Ẹ o, mẹ rhọkpa o. Okay. Mẹ rhọkpa. Ẹ o. Oh. Baby. Ya ya de mi mọ. Okay, wa de mi. So, okay. Ya de gbe vbe banbanna. And we are going on round two. Wẹ mẹ rre banna, wẹ mẹ, ọ ma kẹ wẹ ya rre vberriọ. Imagine, I will act on. So, before I get back, you see this your friend? Yeah. He should be gone because he might need any disturbance. You know what it is, baby. Okay. I'll be right back. Oh, yeah, yeah, yeah. Wẹ nọ taba, ọ di mwẹ. So, ma te gbe la owa. Kọ mẹ shift na ni ba, ma kue ni gbe ni ogbe ra ba. Mẹ ma rre na. Mẹ a dẹgbe la owa, wa ye vbiẹ kherhe. Ọ kpa nẹ ota nẹ ban. Ma ti la owa. Ma ni ka. Erriọ je. Ọ gha yan yẹn gbe. Ọ i dọtọ mwa na je. Ọ ya je room repair. Ati abadọ, room repair. Woman of. So, baby. Ẹ ya fian obọ mwẹ, ah. Sir, let's go inside. Dama. Oh, come on, baby. Ow. Ah, mudia, mudia. Baby, mudia, mudia, mudia. Wait, wait, wait. Gu mwẹ rhan wẹ. Gu mwẹ rhan wẹ. Ah. Ah. Ah! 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 You meet your menopause. Ah, yes. You meet your menopause. Ah. You meet your menopause. Baby. Epa, la wowo. Enough is enough. La wo mẹ kpọnmwẹ ukpẹ mọ na rre. Wa ru yan mẹ ba. Epa, wa yan mẹ ba. A wẹ wẹ kpa. Mẹ kpa wa na rre nu wẹ a. Jesu wẹ mi rre nẹ. I a o, la o, odẹvbo. Odẹvbo. Epa, la wo. La wo, ẹgbẹn embarrass wẹ, ẹgbẹn embarrass wẹ. Mẹ kpọ wẹ, wẹ tana. You have to leave. Ya khian khuẹ ẹmwẹ. Ya khian rhie ẹmwẹ. Ya khian kpakhara ẹmwẹ. I have no freedom. Epa, la wo, la wo. La, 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 la. Lode, wẹ tana yi. Ghe, I wa respect wẹ. U wa degbe ye pa. Then what's going on, baby? Why? Ọni dọta nu wẹ ne mẹ na. Then mẹ na sunu na. You let me know. Emwa na gua. Ao. O gele kama. Honey, I'm tired. La wo wo. Ao, then wẹ je boy. Now listen. You have to choose between me and this wretched looking man here. It's either you go with this man or u lele nẹ. So what's up with my eva right now? Ni wa ni je bo. Okay, then you mean say Babata? Whatever. Epa, wo ye mudia, ya tọ mẹ yan wẹ. Ayo na wo, I'll slap this man. What's the meaning of this? Don't slap, don't slap him. Now. Epa. Yan wa, eh, yan wa. Meaning what? Epa, my eva yan wa. Honestly, calm down, calm down now. Ah, ah. No, it's getting me angry. Susu baby, now you dey shout for Gaba so. Baby, sorry. Ah, ah, Susu baby. Epa vbene I ye, okhuo ma ta kara mẹ nẹ, ẹ like mwẹ, wẹ, mẹ ke miẹn okhuo na rhọghọ. Ya su wẹ ba nọ, uhunmwu mẹ ta muẹn, mẹ hẹn gha ghe ne owa na. So, the lawyer say you should go. I accept her condolence. Simple. The lawyer tell me, so I accept her condolence. I feel her pain. Vbene ọ je na, ọ kpakhara ban na, e no feel able. Exactly. Huh? Wẹ sẹ ne ọ bi mẹ ba, na condition make me your practice. Ah, ah. Because the girl nana, she cry like hen. Exactly. She cry like hen. He make up for her. Egui, sir, Egui, you don't need to blame me. La wo diọn ma lele odẹ. Wẹ mẹ sẹ, wẹ mẹ sẹ nọ rẹ to wo bu wẹ. Do do mu mẹ san chakiria. It's okay, babe. Honestly. Honey, let's go. La wo ba mẹ wo wa. Oh, la la re. O chọ wa ya. Wẹ ni ma o. Wẹ ni ma o. Awo wẹ. Mẹ mẹ ti kọ mi ya bu ya o. Ka ya te kọ mi ya wa ghe wa te. Agbọn na ti mi gbe. A miẹn ọmwa ne ọ na vba ẹre. Osa ivbian o, ọ do wọn mẹ. Sapa ivbian o, nẹdẹ ne ọ ma gbe mẹ. Ya khin ya rhie na, ya rhie na. Wẹ wẹ ne to na, ya khin ya rhie na. Sister wo? Epa dọmọ. Eva so wi mẹ wo ni bọdẹ ma. Epa, ọkpẹn mẹ ke gualọ wẹ, ọ gha tie ne obọ wẹ, mẹ a call wẹ. Ọkpẹn ke gualọ rẹ. Game ni fi vbe owiẹ na na, na wẹ ne Osanobua gẹ la o. Ọ jẹ Osanobua wa rẹn ru wẹ. Game ni la o. Ala o. Igho ne uwẹ win sẹ mi, mẹ titi, mẹ titi ne igho ne uwẹ win. Ẹ wọta. Ọkpẹn mẹ, ọ gha tie ne obọ wẹ, mẹ a call wẹ nẹ. Epa, game ni la o. Usẹ fo. Game ni la, epa. Igho mẹ ni, mi wo ẹ. Ẹ mu ha ne igho nuẹn. Wẹ na kha wẹ na na, ticket na na, a rhie la, a rhie headquarter. Ẹhẹn, a i se wa ni. Iran do, iran digho nẹ odọ ni, do ni iran na digho nuẹn. Deke ni headquarter ye na, ọ ye headquarter ye na. Na ni, na koko wa. Igbe pẹlẹ o, ya kẹ yi. Ẹ, wa mudia kherhe dee. Ẹ, tẹmwẹ, ya mudia, mudia, mudia. Hey! Jesus! Usẹ yo wa. Poverty don go with that one. Isaro gẹgẹ ni, ah. Pala, de gbegede la. Ya si egbe. Epa, dọmọ. Dọmọ, sir. U ma rẹn mwẹ nian. U ma rẹn mwẹ nian. A ta wa ma ma, sir. Anyway, sir, a mu kpa ya ọmwa. Nọ mọ chief. Igho to khuo yi of Benin. Chief. Igho to khuo yi of Benin. Wow! Epa, dọmọ, dọmọ, sir. Iwa ka eni ni. It's my pleasure to meet you, dọmọ, sir. Dọmọ. Ah, eni mwẹ Idia. Oh, Idia. Yes. Dọmọ, sir. A boyfriend mwẹ nọ. Oh, no wonder, I know you, I know you. Oh, Idia. Epa, why you dey ask her for her name? Ah, I don't understand. Babe, let's go now. Ah. Say me, ah. Ti gbagbọn, ti gbagbọn. Ẹlẹ, ẹlẹ. Ewo, ewo ni ya mi wa ti wẹ. Ah. Ewo na mi ma gba, ewo ni ma gba rẹ mi. Ma gba rẹ, Epa, ma understand. Most, Epa, wẹ si, eh? Wẹ si. A jẹ fẹ blow yo, Epa, vbe guọmwa guan, lọ, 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 you no pep. Wẹ gha o, wẹ gha o, wẹ ni lẹ ma gba rẹ mi. Epa, erha uwa wa ru, eh? Wa miẹn, wa miẹn, wa ru ti wa rhie la, lele gbe. Uwa ya wa lele big man vberriọ ni. Babe, it's okay. I trust my babe, eh? Hey, you no fit even do that kind thing now. You say na babe, you just say when you, because of those girl wey you, no level. Sir? Epa, de mi a hiẹn nuẹn yi. Ni wa love you kiwe. Like one, Epa, ya lele wẹ. Babe, babe, wait. I trust you. Mudia nẹ nia. Babe, no break my heart now. But because of this, forget. See. Relax, baby, relax. Eh, tomorrow I go come. I still love you so much. You know, say I no use to play. Na money matter be this one. Everywhere go good. See you tomorrow. Tomorrow, yeah? Baby, you leave me. Hey, you say you just come area, you say you wan just come carry my brain for my hand. Eh? What do you get, sir?